Таатта улууһун нэһилиэктэрэ ситэриилээх былаас бэрэстэбиитэллэригэр ходуһаны көрүөлээһин, сүөһү хаанын тупсарыы, сайылыкка тиэрдэр суоллары оҥоруу уотун тардыы, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар болҕомтону күүрдүү курдук туруорсуулары эттилэр. Бу уонна да атын өрүттээх ыйытыыларга туох харданы ылбыттарын Тааттатааҕы биир идэлээхтэрим отчуот кэмигэр сылдьан иһиттилэр. Амма сүнньүгэр сытар 700 нэһилиэнньэлээх Чычымах дьоно ходуһаны күрүөлээһин, сүөһү хаанын тупсарыы, сайылыкка тиэрдэр суоллары оҥоруу, уотун тардыы, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар болҕомтону күүһүрдүү курдук туруорсуулары эттилэр. Маны тэҥэ айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй пааркатын ситэриигэ, төрөөбүт Учайын дьон сүгүрүйэр, алгыс ылар ытык сирин быһыытынан тупсарыыга, култуура саҥа дьиэтин тутууга тыл көттө. 2027 сылга Өксөкүлээх Өлөксөйбүт 150 сылыгар уонна театр дуу, кулууп дуу таас дьиэлэнэн баһахаларга суолу ыйбыт Чычымах дойдутун туругурдуоҕуҥ диэн. Харбалаахтар күндүтүк ахтар быраастара Валентина Малышева аатынан балыыһа дьиэтэ 60 сылларга училище уопсайын быһыытынан тутуллубут, көрдөххө эрэ чиҥ, оттон иһиттэн эргэрэн коллектив көрүүтүнэн эрэ барбах турар дьиэҕэ үлэлиир. Онон бу уонунан сылларга нэһилиэнньэ саҥа амбулаторияны туруорсар. Маны тэҥэ икки эргэ уһуйаан оннугар саҥа тупсаҕай дьиэни туттарыы нэһилиэнньэ биир барҕа баҕата. Экспертизата проектно-сметная документацията барыта оҥоһуллан турар, сирин докумена барыта бэлэм. Правительство өттүттэн өйөбүл баар былаана дьиҥэр үлэ барыан сөп түргэнник. Чөкөтүк турар Харбалаах биир уратыта нэһилиэк бүтүннүүтэ кэриэтэ киин ситимҥэ холбонон олорор. Быйыл эбии 50 кыбартыыралаах саҥа дьиэни киллэрэллэр. Хочуолунай үлэһиттэрэ эһиги кэлиигитигэр оһохпутун төрдүһүн өрөмүөннээтибит, Амма уута избиэскэлээх буолан оһохтор үйэлэрэ кылгас дииллэр. Оһохтору саҥардар туруорсууга тустаах салайааччыттан хоруй баар дьону олус үөртэ. Быйыл икки котелу уларытарга диэн дьаһаллаһарбыта. Быйыл кэлиэҕэ бу сайын. Бу сайын дьэ бэйэбит үлэлиэхпит. Эн эмиэ онно бааргын. Уонна икки котелу ремонтурга диэн эмиэ үп-харчы көрүлүннэ. Амманы өҥөйө сытар Чымнаайылар өрүү дьаахханар кутталлара сылтан сыл кытыл сиҥнэн дьиэлэргэ чугаһаан иһэринэн кытылы бөҕөргөтүү биир сүрүн туруорсуулара. Итиэннэ бөһүөлэк биир эҥэригэр хочуолунайы туттарыы, баһаар халаан содулугар ыам ыйыттан суураллар суоллары тупсарыы, иһэр ууну ыраастыыр станцияны туруорсуу курдук этиилэр күөрэйдилэр. Итиэннэ оскуола хаарбаҕынан бу күҥҥэ түөрт сиринэн үөрэх тэриллэринэн саҥа оскуола дьиэтин туруорсуу этии аайы ахтылынна. Уус Амма нэһилиэгин оскуолата 2026 сылга тутуллар тутуллан хааланыы диэн хоруллубут. Проектный документация оҥоһуллубут буоллаҕына бу кини 26 сылга саҕаланыгар ордук улахан суолталаах уонна төһүү күүс буолуоҕа. Онон үөрэх министерствотыгар сорудах бэриллэн бу үлэни хамнаһы хонтуруолланыллыа. Үс Амма дьоно салайааччылары кытта утарыта көрсө олорон кэпсэтииттэн астыммытын биллэрдэ. Маны сэргэ боччуокка Сергей Васильевич үүнэр икки сыл иһигэр Таатта улууһун киинэ ис-тас көстүүлүүн тупсарыгар үп көрүллэн, күүстээх үлэ барыаҕын иһитиннэрэн үөртэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.